Чӑваш патшалӑх университечӗн чи лайӑх ҫӗр студентне диплом илес умӗн пӗрле пуҫтарчӗҫ. Ҫамрӑксене аслӑ шкултан ӑнӑҫлӑ вӗренсе тухнӑ ятпа вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшӗ саламларӗҫ, хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Тӗплӗнрех Елена Дмитриева корреспондент. Александра Харитонова тӗрлӗ конференципе семинар ҫӗнтерӳҫи. Мӗн пӗчӗкрен вӑл хӑйӗн пурнӑҫне сывлӑх сыхлавӗпе ҫыхӑнтарма ӑнтӑлнӑ. Тинех унӑн ӗмӗчӗ пурнӑҫланать. 11 класс ылтӑн медальпе пӗтерсен пӗр иккӗленмесӗр Александра Чӑваш патшалӑх университетне медицина факультетне ҫул тытнӑ. Кунта Вӑрнар хӗрӗ ултӑ ҫул ӑс пухнӑ. Ултӑ ҫул ман валли иртсе карӗҫ питӗ хӑвӑрт медицина факультетӗнче. Ӗнер анчах килнӗ пек туйӑнать мана. Эпӗ медицина факультетӗнче вӗреннӗ. Унта питӗ йывӑр вӗренме, анчах та манӑн лайӑх преподавательсем пулнӑ тата лайӑх туссем группӑра. Эпӗ тухтӑр пулатӑп, манӑн ҫынсене сиплес килет. Александрӑпа пӗрле университетран кӑҫал 4000 ытла ҫамрӑк вӗренсе тухать. Вӗсенчен чи пултаруллӑ ҫӗр студента акт залӗнче саламларӗҫ. Ҫак каччӑсемпе хӗрсем тӑватӑ ҫул лайӑх паллӑсемпе кӑна вӗреннӗ. Республикӑри тата Раҫҫей шайӗнчи конференцисемпе конкурссенче ҫӗнтернӗ, тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвӗнче мала тухнӑ, университетпа хула пурнӑҫне хастар хутшӑннӑ. Ҫак саманта хӗрсемпе каччӑсем чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Халӗ вӗсем, паллах, савӑнаҫҫӗ те, хумханаҫҫӗ те. Алла диплом илнипе пӗрлех вӗсен пурнӑҫӗнче ҫӗнӗ тапхӑр пуҫланать. Студентсем вӗренӳ ҫулӗсене ӑшӑ сӑмахпа аса илчӗҫ. Ҫамрӑксен университетпа, вӗрентекенсемпе тата тус-юлташӗсемпе уйрӑлас та килмест. Ҫак хаваслӑ тапхӑр яланлӑха вӗсен асӗнче юлӗ. Эпӗ юридици факультетӗнче вӗреннӗ. Эпӗ вӗреннӗ тӑватӑ ҫул. Чӑваш патшалӑх университетне эпӗ килтӗм. Канаш шкулне пӗтерсен мана кунта питӗ килӗшет. Ҫак университета пирте уже юрататӑп. Группа питӗ тӑванлӑ пулнӑ, мӗнле каламалла. Юлташсем кунта нумай ҫапла йывӑр пулнӑ. Вӗсем пулӑшнӑ мана. Эсир манпа килӗшетӗр пуль? Университетра вӗренни вӑл хӑйне евӗрлӗ пурнӑҫ. Пурнӑҫ кӑшта пире панӑ нумай ҫул. Ҫул малалла утма. Ҫак панӑ ҫулшӑн ман тав сӑмахӗ калас килет Чӑваш патшалӑх университечӗн ертӳҫине Александров Андрей Юрьевича, мӗншӗн тесен эсир пӗтӗмпех пире пулӑшатӑр. Университет пӗтерекенсене правительство председателӗ Иван Моторин саламларӗ. Хӑй те кунта ӑс пухнӑскер ҫамрӑксене килӗшекен ӗҫ тупма, лайӑх специалистсем пулма сӗнчӗ. Ҫавӑн пекех уявра хӗрсемпе каччӑсем Пӗтӗм Раҫҫейри акцие хутшӑнчӗҫ. 29-мӗш шкулта вӗренекенсем вӑхӑт капсулине хатӗрлерӗҫ. Унта вӗсем мӗнле сӗнӳсем ҫырнине тепӗр вунӑ ҫултан кӑна пӗлме пулӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.